Domaćinska kuća. Pravi domaćin. Kako se ti ne plašiš visine? Da? Šta ćeš ti gore tu? Šta ćeš ti gore tu? Zalivam cveć. Da nisi ti to zalutala? Pa ne znam nija, valjda, ne znam, ja sam pogrešila kući živjeti. Dobro, neka si. Pa dobro, Mitz, Garfield. će mi oprostiti za jedan dan. Garfield. Mitz, Garfield. Ajmo ovamo. Ajmo ovamo. Reklamiraš moje cveće, a? Pa kako? To smo sadili. Pre... Koliko? Ti si pravi domaćin kad si sadio to. Mm. Kakav si čas. Lepo kreće. Lepo, super. Mnogo. Tek treba da kreće. Da šeta. Bravo. Evo, jeste vi iz sela odavde? Da, Pa čisti, ja vas ne pa. pa sam vas u tome. Aha, da, fatrata. Da, inko fatra. Anko fatar, moja maritata. Ako šti knuska. Super. Naranjiva kresken sata. Stvarno. Aia, te callanci alea ce în ciobărlungi. Te începe și aia am pus. Baš, asta Te kad cumpărate totul. Aha, tot cumpărat. Așa ca ta apă multă. Ah, Așa ca ta apă multă. ata gata. Da, așa nu faci așa. Baš sunt frumoasă. Mândri rău. Pravi domaćin. Pa posel cu bărbatul meu vreodată drugar. Ali dacă e în geam, noi de aici și nu ne družim baš. Neće že nu je drugarić, așa je on drugarski. Și asta drugariță. Drugariță. A, drugar? Da, nu, stvarno. Naște od Nu, imam već ničem što am venit pila el o țăr așa. Inače, Cate să mă însorg pe România, de rând. Cate să mă însorg de rândul pe România. A, pe România? Păi da, să mă uit. Care mai vine după mine? Păi nu te cu doamna. Ah, ia, dobre, ceau. Cucu cântă. Cucu cântă. Ti si mi najbolja prijateljica. Pa da, Reklamiraš mi cveće. pa kako? A što? Kad bi mogla da mi nađeš neku da se oženim. Će se potrudimo. A to će bude sigurno. Pa dobro, to je to važno. Jel se vidi sad da si pravi domaćin? Da mogu da nađem dobru devojku. Da, kako, da ne? Da. Idem ja malo do bašte. Da, ideš sam. Ima komarci tamo, da ne idem više. Da. Brzo će se vratiti. Reku, ne. A? Reku malo ti. Jedna reka u mom kraju, najdraža je meni. Kraj te reke mi smo bili nekad zagrljeni.
Prebrojavam sve trenutke s tobom provedene, malo ih je, ali su oni najlepši za mene. Prebrojavam sve trenutke s tobom provedene, malo ih je, ali su oni najlepši za mene. Ani na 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 na. Moja bašta, moja draga mašta, ni na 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 na, ni na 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 na.